Eyo xêr bên bo vîdeoyeka nî. Amigo. Hiçane başin ez vê kevî kem bît baş bin vê vîdeoyê de di vîdeoyek bîtin ku di tiştekî nî li YouTubeê xwe de kin eve dê bîte êkem vîdeoya siyasa çi dike piştî hingê dê bîte part û part û part. Ev vîdeo te nûke dê dest pê kem çêkem her vîdeoyekî de dê bime kesayetiyeka dî kesa dê bime mirovekî dî lo Deqeye. Yani sanê ça vê vîdeoyê de ez dê bime wekî kesayetiyeka meşhûr Kurdistan yani hîn nasin. Û êkem kes yê min lê girtî wî ez bînim hejî ye ku ez wekî wî bijim 24 saeta de ew jî Karzan Hîşam e. Vê vîdeoyê de dê 24 saeta wekî Karzan Hîşamî jîm. Dê xom û vexom, ew tişta ew hej dike dê cer bînim, ew çi dike dest dê wekem. Roja kamil yani têşt û firavîn û şîv û tiştê barat xotin yani sekenê Karzan Hîşam çawa jî çawa ye yani حتى xwarinê tu yê xweş çi ne yani ev vîdeo dirist dê bime heke tu davêtî û Karzan Hîşamî navê we têk herêkê dê bîte dav davzan yani vê vîdeo de ez davzanim bêja berê vê vîdeoyê dest pê bike bîneke kanalê subscribe ke û binî piştî vê vîdeoyê binivîse ka kesatiya bêt ya vîdeo bêt wekî kê bike binî binivîse û em dê sekeynî bêja berî bime Karzan Hîşam Ekîd vêt wekî Karzan Hîşamî pilingekê hekû Karzan Hîşam bêjî ta pilingekê jî vexwîn. Mesela ne na pilinge bes you know. Top çi bîne Karzan Hîşam. Cora gotî hota ve. Hala ekî Karzan Hîşam babo bira sekene babo bira çenda xweş e sekene vêrê. Av cemede ev av e behra rîbara niza çi ye. Pilingekê Karzan seseke. Pilingekê jî dê lê de. Bervî ceyî babo bira. Yani piling rastî yani piling vêrenînin zanî û Karzan Hîşam gelek pilinga vedixwit. Ev jî mêka klasîk ya wisa çêkirî em xwe min çêkirî ne hewce. Û diçîn înşallah vîdeo dê dilê bîtin û piçek pitirse Karzanî jî zanin ka çi dixwe çi navexwitin heşit ke çi naketin û ji bîneke kanala Karzanî jî subscribe bikin em nûke diçîn tiştê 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 înî bû sibehî spêdê û hinde hîrû mîra tiştê Karzan hez diket yani seged gel vîdeo da be nûke da çîn tiştê dixwe bînîn û sekenê Karzanî tiştê çi dixwe. Sekenê madan ez sevrike Karzanî şam min bera tasîrekê wekî ku di bedamedêrê û tasîrekê wekî bigirim. Cihek em geriyan ev cihe rastî teqrîben wekî ye Karzanî çi kiriye? Berê xwe de hûve. Berê xwe de hûve destî wî berî ku de xwe taban wê manzara nînin. Ez ji dê yekî wekî wî kem. Ku dest wî dibine berîka xwe de. Ya qemsele an ya kov bû bêgê ya qemsele. Yalla. Ez tasîrekê wekî Karzanî girim. Aya aya kiriye. Me gotin çêken inşallah da video xweş bît. Em gel hez kir vê videoyê çêkem destpêkê ji Karzanî dest bikem ji ez xwe gel hez Karzanî kem. Îca ew ê tinîken video bînin hem ya me kanalê wî subscribe ken û kitapçê xwarinê Karzanî bînî ka çi. Yalla em diçîn segeynê Karzanî ye ku min bi we gotî min ê gel axivtî pisyarê lê kirîn. Segeynê ka têştê û têştê û hîrûmî re dest pêkin çimkî em ê dikanê to tişta bên mane. Yê şîvê jî wek bîta wextê şîvê. Kota segeynê ewilî Dê vê dera tê çawanî tê başî wekî diyar barapitîrê tu rast me şiyar heta direng çûka şol kem ser îditê. Ez jî ne barapitîr ez jî. Takriben vir em hindî yekî. Ez jî direng rat bûm. Ez jî pêştê dixwim. Bi hinde cara têştê naxwe te ku dêkayî tirşkê çêdike rastî ez jî heş tirşkê dikem. Têştê naxwe yani tirşkê dixwe têne bo firavînê. Ez barapitîrê cara illa têj bît. Giram têşta xwe xwam têşta min jî vêt mast hebît mastekê xweş. Xwedê ya min jî mast nebît ez têşta naxwim yani illa mast gel bît. Û divêt tehîn hebît. Tehîn jî. Qeymax eger tehîn nebît qeymax û. Qeymaxê ez hind hejê nakem bes gel hêkvînê ez hinde cara dixwim. Evê nûke got mast tehîn qeymax. Tehîn vêt hebît û hinde cara nîv bi nîv hêk jî ya dikel. Mast, hêk, Ez tê tehîn, herim. qeymax vêt hebît û çayeka xweş û nanekê xweş. Wallah berî ew dî bê bê me yanî ecîb e behsî çayê nekirî bes dimayekê got çayeka xweş nanekê xweş. Yanî bara pitir têştit min wî wekî yêkin. Ez şên bêjim teqrîben ez û Karzan teqrîben va tişta ştiyekîn. Direng nivîn, gele şûr dikeyn. Spêdê direng radbîn, tê şita me jî wekî yekin. Bes qeyma xesin heşê nakin, bes ew jî. Sek yanî piştî hingî ku Karzan çi dike? Direng xerabûm, yanî têşta min bîte firavîn. Ez wextê firavînê têştê dixwim. Û ez ji bo min a firavînê nayê de xwarin. Çûm şevê şevê ez şîvekê dixwim. Bara pidîrya cara burger in. Wekî wekî min. Wekî min firavîn ew diyê tê firavîn me nîne yanî dê têştê dê ji xew rabî tu yê rabî direng e têştê xwe dê çime şûrî min girtin dê çime erdekê. Bes nûke çin têştê xwarinê bînîn û heko dibêjin ev e firavînoyî burger e. Em di firavînê hêlîn sekenê ka çi tiştî bî hîro mîra me em behsê hîro mîra bikin. Çime dikanê jî Dikanê enerjiya vedixwim yan jî te esîra tabê. Esîra tabê dê peyda ke me enerjiya heye. Cipsa xwe jî dê xwî. Çi cipsa karzan? Her wesa nestelek. Nestelek. Û fisteq jî vê digel bin. Fisteq? Fisteq an jî fisteq ebît an jî fisteq. Okey. Cips jî hinde cara ya pitata bîtin hinde cara jî ketçap. Cipsa ketçapê hinde cara jî cipsa tên sa tamê kebabê ne we tişta we jî dixwin. Dê segeneke me dît. Dîv şansiya. Bes cips cipsa wekî min gotî pitat, ketçap an jî wek kebabê ew şûl û mul e. E. Çi dî ma? Wekî dû em kîndere dixwazin kîndere. Kîndere, dê kîndere jî peyda ke. Kîndere, kînder bueno. Ji piştî vê dê xwe re nivîsîn, tu ji bîr neke. Diçine dikanê ve înîn. Ew kînder jî ku dibêjin. Kosek yanî fêqî, fêqî heş çi dike dê her çîn fêqî jî înîn. Fêqî, gindur, Gundur. Nike wextê gundura nîne rastî lalingiyê te. Çi dî firawla. Firawl. Û tiraqî. Tiraqî. Min nazanî tiraqî çi ne? Hevjîna min nîşan bidan bane gotî tiraqî yanî ştî xoxane evet helî. Em diçin dê va piştî vê dê girîn dê xira nivîsim çima dikanê hemî tişta çêkeyn û firavîn di piştîn goy xwe dayne firavînê ka firavînê şit ta çîn dest pê bikin. Allah got fêqî hekû dibêjin ewil kam geştine fêqî lalinga gotî bes net lawan yanî. Karzanî got em hej gundûra dikeş fêqî bes eve gundûrê hikvînî dibêjin yê şirî bes gundûr eve bi tenê tên vî wextê me nînî gundûrê diyet adî. û eve çimeya vêrê şifreya sor bû firawlêt karzan hejê dike. Ku gotî cipsê ketçupê û yet aniyet kebabê aniyet pitatê. Sekên evê ev ew diye tamatê behsî vê bû. Diyala bab û bira new'et mastî edî çî mastekî Yunanî sexadra çavê Karzanî be. Yunaniye gele hejê dikem. Sade Karzanî xwar be ew jî hejê dikem. Çin qeymaxê gerin. Tanî ew tiştê Karzanî û him bita deh û deh mînim. Ew tiştê Karzanî gotîn bes qeymax ez gelekî dû dil bûm. Bes inşallah di belkî peyda kin yanî dikanê Swîdî û nerî çi bar nekem me qeymax ji nedîtiye. Heke me nedî çine dikanê me yê Kurdan. Sekeynê têşta Karzanî roja Karzanî çend devçî tek Swîd jiya min gotî. Yala Karzan sekeynê bab û bira xwe bigire çavê min. Bab û bira hatine Kerkûkê bab û bira. Hatine mehelê Kerkûk. Lê de Karzan qeymaxeka niza kîrê derece ê gelek bînî tavê bikirîn çavê min yalla. Yalla cuma sekenê xwarina Karzanî ya rojane yanî ku bes bilî xwarina firavînê çunku firavînê burger û ew dê derve xwîn. Bes hîromîrê têştê û ev yê rojane 340 kron û bêje qeymax jî 50 yanî hemî teqrîben ger şeşê diyê teqrîben dibine 400 kron û 400 kron sekenê dibîte çend parê Iraqî da me vêrê teqrîben 55 hezar dînarê Iraqî yani ve xwarina zengîneke babo bira lê de berê lê de têşta karzanî 55 hezar roja karzanî 55 hezar bê zadê derve Jişîn sekenê zadê derve hekel vêre jiya bûn ke belkî Kurdistanê ev tişte hemî te 15 hezar îna bûn jî hêk û mast û ev tişte yanî bes vêre roja te karzan te serte biçî 55 hezar karzan yani ek min gotiye te karzan roja te li vêrê 55 hezarê Kurdistanê bû 400 kronê Swîdî bû em li Swîd nû ke tu zanî Evrîke yekşembe dikanê nerûj girtîn ez hatime Swîd bu xatira vê vîdeoyê bu xatira çavêt karzanê bab û bira çav manê karzan wê ca ku min gotiye we. Heke we divêtin kesê duê vî parta duê navî wî binî binivîsin ez diçin wekî wî jîn. Yalla ev rûke roje ew roje we dê 24 saeta wekî kazanî şem dest pê bikem rastî berî 30 deqe ji xew rabûm heta ez dirustayî şiyar bûm şinî dê dest pê kem wekî karzan jî direng şiyar bî. Tişta karzanê gotî tehîne ev tehîne me hebû li mal tehîna bamîş miş Akre ye. Tehîna akre ye. Ji min ve karzan jî ji rexê akre ye. Ev e jî penîr ne. Qeymax e. Qeymax ez ê dixewim bibûre. Ev e jî ew mast e. Hêk û ça. Ev e ba tişta karzan gelek hez diket. Ez ê weke vê tiştê xwim û jew jî yê xweş in nexweş e heta ve û di ferek çine derve. Û serkenê firavîn û şîvê piştîngî ser dîf cedwelê karzan içîn bes nûke dê tiştê çêkem. Xwedî çîn têşta wekî karzanî şamî xwe. Sekene cewî bab û bira ku karzan bit rastî cewekî xweş e û hêzirê bike yanî nûke heyva sê ye. Nizan çendî sê evrike. Sekê ez piçik kurtî nav befrê û cewî xweş yanî ne sor e. Bes mişkile befre no çît yanî hindî hel bîtin tu sê ez ba ku carek wî tête ve. Te jî dorîn jî nav malê li medrese eger Bes karzan birayê xwe yê biçik nayê di vîdeo de yanî derîn berhendê tê derîn. Yê li medresê jî hata bêt. Bes vîya cewî nîşa bidem çimku tu hîn zanin vîdeo di karzanî xir ew ne min girtî derece êk ku dibêjin cewekê dîmenê di Kurdistanê can nîşa mirovî de nîşa dinyayê xirê de min ê êkê ye di Kurdistanê. Vêca çîn bice gamayê de tişt çêbît û dijin tişta xwîn û dê roja karzanî berdewam kê. Yalla eve tişta karzanî Hêk, tehîn, mastekê xweşk bab û birayeke karzan bêjît. Eve jî qeymax e bes karzanî negotî heşik vînî diket ser ne bes min xwe vînî kiriye ser eve tişt e eve jî nanekê xweş eke karzanî gotî û dê nike xwe û dê çîn piştî tiştê plana duyê dest bikî. Yala piştî me têşta xwe xwar, piştî hingî hek bêjin dê piçek bêhna xwe vedem ber vê heta ve. Wekî dê pilinga me hebît û miş miş. Şirîniyet miş miş û piling û ber vê heta ve. Ma xweş nîne? Hîn çi dibêjin? Yani wekî dî eve ama bes bû vîdeo yani min bo xweşî û sayê çêkirin ke eve min vêrê kirin eve elametê miş mişê xistê eve jî tu zanî vexwarineka Diyo enerjiye bes. Ku ev rikez karzan hîşa min mecbûrim dîf sîstem hî biçîn wisa biçîn. Wî youtuberê bêt anî keseke diyê meşhûr piştî vê vîdeo ez nizam dê kî bît ka dê ew çi dixwit û çi vedixwit ev jî vê wekî bigihîne. Welhasil kanalê subscribe ke û ta şirîniyet xwe bixwîn û ta roja xwe dest pê bike. Tişt xilas bû, spê de xilas bû ta biçîne ser şûla emelê xwe. Çime dikanê jî enerjiya vexwim yan jî te esîrê tebîî. Hîç xwe bî te car ew car ew. Esîrê tebîî emî bû. Cipsa xwe jî dê xwî. Cibis. Herwesa nestelek. Nestelek kîndir kîndir. Fistaq min ê ji bîr kirî. Fistaq ebî an jî fistaq. Ê min fistaqê ji bîr kirî xwe. Cibis jî hinde cara ya patata bîtin hinde cara jî. Neva patata. Eve jê kete. Her eve. Lêxe babo bira lêxe. Ka çi dîne ma ema ew bû. Kîn dere. Hera tu sekene ka ve ewil car ez ê va cipsa xwe. Ev û rastî jî ev ê. Ewil car ez ê tam kême. Ez heş barbekü mekem bes. Nerdike ez kar de nîşan mijim. Zanî sekene kar de nîşan çi tişta xwe çi hez dike. Ez heş bêhna nakem bêhna qelandina goştiye jî tê. Hmm. Allah. Demayî ve naxuşe. Demedî wala xuşe paş piştingî. Hmm. Ê, gena sîro jî tama sîro. Heta tehmi zan dê xweş bû. Bak. Hmm. Zan hiç tamamen mal dedim zan. Tama bêje xirab kir. Ez roja xwe dê pindê veborînim. Dê heştê karzanê hemî gava vîdeo ve mijîr bîm. Ser kompûterê gelek ez çend dev bûme ser kompûterê bişûle. Min jî nefsî mesele hîn dera xwe jî dê xwîn, hemî gava xwe jî heke bêje dê vexwîn. Û eva bûne tiştê Karzan hez jê diket, wekî dî fêqî û firafîn û tiştê tu zet min, dê we ji car bîn û sekenê. Heta nike min heş roja Karzanî kirî heta vê gel bes heşa weha nekiribû çipse. Yala, eve ye fêqî Karzanî, evî pitirxiro hez jê diket ku bes berê bide virê. Eve jî derî nehêla evê diket. Eve firole, gundûr e, tiraqî û laling e. Wê carê çîn fêqî wî xwî ew dike tu zanî ku tiştê fêqî vir e ne hendê xweş e yê nerwî yanî bêtam e. Ders firawlê te xweş in. Tamam gulindiya ji gundê. Ev e fêqî karzanî yê xwe min rastî tamet cewaz in yanî xweş in. Piştî borîna çend saeta nûke saet hinde dê 20 deqîqe me dê bîte 12 şevê wekî karzan dibêjît. Tişt û firavîna yanî naxwit bîte şîv direng. Burger. Em kî veyne? Sakin zanin McDonald's êkeş favorît pala yê karzan yanî karzan kîj dewletê bît kî ve bît McDonald's bît mistehîl e neşîte tê de û Big Mac ê dixwit. Em jî diçîn wekî wî wek gotî sekene gotî. Ekel vêrê jî Hardee's e. Hardee's e. Finger xweş. Finger û burgerek û. Salsa digel Pepsi'ye çavê min û dilê dê niye dê ekel vêrê jî Hardee's e. Gobez da gotî gotî çi? Burger. Burger. Biceke McDonald's ta bir sevra xwe McDonald's û Burger King in. Ekel vêrê jî Hardee's e. Û finger xweş. Û salsa digel Pepsi'ye çavê min û dilê dê niye dê burgera xwe xwe. Yalla da çin lê de yan jî da esîrê tabe. Ta biçin burgera xweş bixwe bînî fingerê xweş û ta lê den çavê min ta biçin. Yalla çavê min xweştirîn cihê karzan çî tê heve heku çi te çi dewlet û çi erd û vê biçî te vêrê em jî dê çîn xwarinê kirîn. افتح يا سمسم. Ew lîka çîne vêrê li bersîngî em dê jûr vexwîn. Zade karzan yani gelek efsanahiye. Big Mac ho Big Mac. Yala ev e ev e deyînîn gotê fîngera. Dibêjin fîngerê digel û bipsiyeka digel hemî tiştê digel. Seve debl ev e sekê ev e ji vê mezintir e çawa çêdibît. Ev em çîne vê. Coca-Cola karzanî gotê bipsî. Karzan bipsî nîne bira em dê vê be. Finger xuyê digel ne dirist e. Paza dirist e karzan ma ne topçî. Yani McDonald's Avrupa xir ez hejina kem hedî hind biçîk û biçîkê tê de yani xefsi goyê mirovî dibe. Ber hindê McDonald's ez hejina kem vêre. Seke xefsi. Ev dê vîdyoyê jî çêkem arasa zadê jî xwîn. Yala çavê min segenê ev Big Mac korsan o çi hatin. Sege karin ev Big Mac bes ev bu korzanê xos. Hepete sosay ev çi be ev ketçup e. Korzan dewleke sege. Filfil ev filfil nû xê nema bû lêre. Ev filfil nîne. Ser ser vîrê de ke korzan ev bes bu ta xosan. Okay. و dê fîngerê xwe hoza Nada zodî bixwin û te biçine di mohîka vîdyoya. Piştî zodê sekenê ku xwarina çawa bît. Yala ku dibêjin gelek xebsa bûn McDonald'sê ve me ne şiya gelek wîrê baxvim û ne şiya sawir ken hindî xebsa bû zanî we gul we dengê we biçîka bû. Welhasil ev roje yani hinde dê bîte saet çend e bûye 12. Ya bûye 12 şevê nûke direng e podê çîn heko dibêjin dê çin roj xilas bît û ez bêjim teqrîben roj xir bûna tu wekî karzanî şamê xwarina û tiştê tu ka çi dixwe çi navexwit û def min bi xwe wek ez raya xwe bêjim rastî roja xweş bû yani tiştê xweş hebûn bes vêrê gele ser mirovî giran bît yani rojane tu tişta xwe vêrê gele ser de giran bît karzan xêr e te bes Kurdistanê tu zanî erzanî ye ew yani بس tiştê tu dixweş in. Me hez têştê kir, me hez şirînî û ew rêd çi dibên nerdim Red Bull. Ew enerjî tiştê wisa yani pitato yani rojeka xweş dibetin. Yê serkeftî bî kar me hez roja te kir û eger te divêt roja êkêdiyê kesanekê berniyaz navî biket binî de dê vîdeo bê ser wî kesî çêken û ji bîrekê kanalê subscribe ke. Kanalê Karzanî subscribe ken heta vîdeoyek kadî û rast bi vê tizra xwe kem Karzan çat bêjî. Zanî ku ez hatime vîdeo de min vîdeo karzanî serê min de çûn fokusa min ma ez karzanî هنوزم ویدیو ده چت بیجیتم خاطره. از همه بیت خاطره. یالا جماعه سپاس بو برای خود داناوه و حتی ویدیو یک بای. یاشمه.